Nung bahagia ni khani kong no bujilia. Nono la ang besek se hamza ki tongmani. Nung na tanu tini serap sa base kibi kalangi tangsiu. Hamza ke hamza nung sawiri me ada no. Nung tangge ano tempas kalai tabok ano. Kobor khareri ton ni bagai. Ani sang ni selai puna nono hamza ko. Nung ano asakda. Tempas kalai kibi kalangi tangna rengka. Ba nung asada thokong na kereng berei. Nung asakda boron no tatal sa sawi nung hamza gei bunyi thani risa sok sani sa nung asakda thokong na kereng berei tedai. Thangdi nung hai bereinya ang bonangja. Tamokhe nung asuk boron na hamza gei piaba ang hanyo no asuk kiar khani borok nono manggala. Namoni hingga nung tano selangjang nanyu. Nini tatal hamjang mawa ang bujina ringjani bagai. Nung tano belai keno selangjang nai ano sikon khongwan sungnai ne. Bukhani kongno ba samono se ang ba sawi khana resinai tini. Moni hingke hamjani hamjang ma se tini hamjang ma buri se khibi kalangi thongwo hingka ba. Tekto ba ruwai mung ba manchi nani bela. Nini kiar khaimarok nini ador khaimarok tini ang nini hamjang marok no muitu mano muitu mangke ang tini okok thero no belanyo bukha dukhu nango ba nung asukda no selangka nung bahagia ni kok thaisa pon khanai malia da asukda nung anu jolika angke tai besuk nini kok mote tongsinai ba ang bo tuno no kisi misa ma sable ba kisi misa samjaga nung asukke anu joli ungke nung asukda amoni ni khau ba kisapon an bagi hamjang marok feelings kerija